All the way from South Africa, zikoneka kunotino Peter Mutharika tsopano Akhala Akutela mudziko muno. AI ndi zonoti big money wakhala kobeti mawikiti ngapo kumenekoko. Enanso kumafunsa bwanji kodi sakubwera amene azibwera ameneyi ali ndi ntchito zake zoti adzagwire kuno chani tifotokoze motere pa screen panopo ndikuti mukuona chikata chimene kuchoka ku ofesi ya president komanso cabinet chimene chikufotokoza nkhani imene apatu ndeti nkupanga zonoti tichiwerenge akuti press release Capitol Hill Lilongwe. His Excellency Professor Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, will arrive in the country on Monday 15th December 2025 at 5 p.m. through Bakiri Muluzi International Airport. From the private visit His Excellency the State President undertook to the Republic of South Africa. Asaina Justin K. Saidi akukambatu motero mukunena kuti kuchoka ku Capitol Hill ku Lilongwe olemekezeka Professor Peter Mutharika, President wa dziko lino la Malawi, akhala akutera ndithudi mu dziko muno pa Monday 15 December 2025 lero lomwe lino limenelo mene nthawi idzikwana 5 koloko madzulo pa Bakiri Muluzi International Airport kuchokatu ku ulendo wake omwe iyayi udali wake wa private umene adayendera mu dziko la South Africa kukapanga zinthu zake za private. So amenewotu ndi Justin K. Saidi yemwe ndi mlembi wamkulu mu ofesi ya president komanso nduna. Zimene zoto ndi zimene zikukambidwa kuchoka ku ofesi imeneyo akuti akhala kufika pa Chileka apa nanga sitikamana kuti Bakiri Muluzi International Airport mwinaso Bakiri Muluzi TV Bakiri Muluzi International Airport pamenepo ndi Chileka Airport ija ndithu yaku Blantyre akhala kufika pachankarota amakapanga kumene koko zinthu zake za private tsopano zikuona kuti amaliza akubwera kodi zimene amakapanga ndi zotani tari za private ife sitingathe kudziwabe kuti amakapanga zotani komano zomwe tingayembekezeretu ndi zoti yeyo wakwanitsa kupanga zimene anapitira kumeneko za private zakezo kaya zotani fana Maria ayo wapita kuchipatala ife tikuyembekeza zonoti kaya ndi kuchipatala kaya ndi kuti at least zimene amafuna kukapangazo wakwanitsa kupanga tsopano akhoza kumabwerera mudziko muno munthu asamafinyike chifukwa choti kuti yeyo ndi president wa dziko ndi president wa dziko inde komanso ndi kuti ndi munthu aliso ndi zinthu zake zimene amafuna kupanga za private nde tikukhulupirira zonoti wakwanitsa zimenezo tsopano akhoza kubwera back to the business kudzapitilizabe kulamulira dziko lino fa ntchito ndi zambiri zoti iye agwire ndamaziwa ende akhala akugwira even ma Saturday Sundays munthu akugwirabe ntchito so afike basi home sweet home nangakana nkukhala kumeneko kwa nthawi kukhala kumeneko dzafa zimayambanso kufunsa zochitika ndi chani president wa dziko sakuoneka angopezeka ali kunja tali muliyenda maulendo ake sosapindula iso izamati za private so amene akubweramunso ndikuti ndi zabwino kwambiri kuzapitiriza kugwira ntchito fati nayamba kaye kulubwalubwa kuti magayeti na amene azibwera kuti ntchito tikufuna azibwera tumachita panga demand iwe ndi ndani iweyo kuti uzikapanga demand president wa dziko abwere ndiwe ndani mphamvu uzitenga kuti iwe akanakhala nacho kosatsanzika koma adatsanzikatu munthuyu ndikupita kunja ndikapanga zinthu zanga za private musachitenso kudabwa kuti kunja kwake ndikuti ndiku South Africa komweko naonanso kachigoba kenaso pa Facebook kuti ka MCP kali amene dziko likuyenda autopilot atili kuziyendetsa lokha kumeneko kulipita Mutharika sikudziwika ndipo siku South Africa ife tayang'anayang'ana muzipatala zonse ku South Africa kuti bwana muli serious komeno moti mungalowe muje mu South Africa ndikuyang'ana zipatala zina chonse muli nkuthekera kumeneko tayang'ana konseko sitinampeze kweya dziko litu basi likungoziyendetsa lokha zoona zimene dziko limaziyendetsa lokha kapena dziko linali ndi ma vice president awiri imagine awiri sosati mmodzi Jenasa
kuzabwera ndi kuti ndani uyu Chihana. How can you say kunoti dziko likuziyendetsa lokha ati basi kungoti yayi basi tikumbali yotsutsa ndero china chilichonse. Aya nkhani ndi imeneyo. Ife chomwe tinganena apa mwina ndi kuti ndi welcome afike basi azapitirize kugwira ntchito. Obviously fans yomwe imafira ndi kuti inasowa kale ndi kale pamene no akubwera kuno zimaulendo izi zimakhala zovuta. Kungowafunirabe ulendo wabwino kuti no akamazafika azafike ali bwinobwino safe and sound kuzapitiriza ntchito yawo. Ndi munthu wake wa dziko uyu fanira amati a citizen number 1 nzika yoyamba imene afike basi nzika yoyamba ifike ikhale kulandidwa ndikhulupirira kuti fans inakenso mete banena mafans awo akondwera kunena kuti no munthu uyu akhala akufika ndithudi. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma molemezanso maganizo anzathu akuti